Mucemanio jwa ruuju nteere cia Maili Tatu ni juteeritue. Bakiariria untu bubu, abangania ba mambura ja batongeretue ni mubunge wa Buuri Rindikiri Murwithania baugite batiritie mambura jaja niuntu bwa mibango ya kunyuithia muuma Mutuma Ntwaithingia. Rindikiri augite nyuma ya mambura ja kunyuithia muuma Mutuma Ntwaithingia ntuku ya Jumatatu, bakabangania mambura ta jaja kairi. Muthuri Muriuki niwiri na nteto iji Kenya. Nandi mucemanio juju juregiri kuthithika ruuju nteere cia Maili Tatu ijutiritue. Uju ni nyuma ya mukari giti ya kanju ya mbunge ya Meru, mubunge wa Buuri no Mugambi Rindikiri, kuuga nandi nyuma ya kwithwa bacemania na atongeria bangi, ibombite kurikania ati mucemanio jwa ruuju jwambe jutire, mwanka batigire ati bakunyuithia muuma Mutuma Ntwaithingia na atuika ngavana. Tutirimana Thiiri Center itwire tuthithia kamiti iria ikithirwa ikigwatithanagia mantu jamaingi, jaria kamiti iria yatongeria ba bathuri na kura, MCAs, members of parliament, antu ba kanisa, Njuri Ncheke, arimu, na antu bonthe baria bejire aria nikenda twona ni ata tukabanga mantu jetu turi Ameru. Na twinthe itwetikaniririe ati Meru niyo nene nkuruki ya muntu binafsi. Na ikio wonere tugwatanirite kwambiria mwambirio, twina CS Munya, twina CS Linturi, na twina mzee wetu Kiraitu Murungi. So, twetikaniria, baati tukethira twina mucemanio aria Maili Ithatu, ruuju ntariki 16. Lakini niuntu bwa maendeleo jaramwirire kuuma iguru, gwatuika nandi ngavana umweru agapishwa Jumatatu. Twona ibwega twairisha mucemanio juu, na twarikia kwapisha ngavana, tugacoka kairi tuthithie mucemanio jwa gucokeria Mwathani nkatho. Amwe na bubu, mubunge Rindikiri agwa kugwirua kwao, ikona koti ni iragitire igamba bwega gutina gusukumwa. Mungu apewe sifa. Na vile vile tuseme tumeona mahakama bila kusukumwa ama mapendeleo, wamefanya kazi yao. Hiyo tu kwa sasa. Tutazungumza maneno ya maendeleo tukimaliza kuapisha gavana mpya. Na muthiene, auga na Imiru injarene injega, na bena witikio, ngwataniro igeta na mbere bwega. So mimi nataka wapongeza Wameru. Tunaona nyota ikiwa mbele yetu sasa. Sina shaka Meru itashikana, tutashikana pamoja kuma Thuci mwanka Ntunyiri. Na tukimaliza mambo ya Jumatatu, kuapishwa kwa gavana wetu mpya, tutakaa chini ndio tupange siku ile tutatoka. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.